ganteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi an'ama 'alaina wa hada. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Saadatul masyayikh, ulama al-a'izza, wa bi muqaddimah fadilatul mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Wafi Maimun Zubair LCMA, Allah Abdul Hayatin, yang sama-sama kita cintai, kita hormati, kita banggakan Wakil Gubernur Jawa Tengah, beliau Gus Kiai Haji Taj Yasin Maimun Zubair LCMA, Gus Yasin Minggi, Gus 24 karat pikiran abahipun kiai, mbahipun kiai, buyutipun kiai, canggahipun kiai, waranipun kiai. Jadi Gus murni 24 karat. Wonten asale santri biasa dipundhut mantu kiai niku malih dadi Gus 12 karat. Lek kados kula niki Gus sekarat. Nggih. Pengasuh dan pimpinan Pondok Pesantren Nurul Anwar, segenap kepengurusan majelis asatidz, para sesepuh yang sama-sama kita takbirkan, kita suwuni pangestu dan doa. Wakil Bupati Wonogiri bersama forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Wonogiri yang berkesempatan hadir, yang mewakili Pak Kapolres, yang mewakili Pak Dandim, Pak Camat, Pak Kapolsek, dan Ramil, tokoh-tokoh masyarakat, seluruh tamu undangan yang sama-sama kita hormati, Bapak Ibu hadirin hadirat mustami'in mustami'at, keberadaan Pondok Pesantren Nurul Anwar yang dirintis oleh santrinipun Allahu yarham Syekhina Romo Kiai Haji Maimun Zubair, direstui oleh keluarga Al-Anwar. Mudah-mudahan benar-benar membawa maslahah, manfaat, barokah untuk umat manusia. Amin Allahumma. Mampu mencetak kader-kader santri yang bukan hanya hebat dalam urusan agama, tapi juga manfaat fiddin wa dunya wal akhirah. Mampu mencetak generasi yang pelopor, bukan pengekor, yang perintis, bukan pewaris, yang penggerak, bukan penggertak, yang punya karakter, bukan yang karaten, yang luar biasa, bukan yang biasa di luar, yang beradab, bukan yang biadab, yang ahli zikir, bukan yang tukang kentir,
yang ahli Quran, bukan yang suka pacaran. Karena saya tidak diperhatikan ngingeti yang nyuguhi ngombe. Nilai manusia itu dari kemanfaatan apa yang bisa dicatatkan dalam perjalanan hidupnya, bukan dinilai dari berapa panjang umurnya, berapa panjang usianya, berapa lamanya hidup di dunia, tapi prasasti dan prestasi kebaikan apa yang bisa ditorehkan dalam hidup di dunia ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Terbukti para jamaah, banyak orang yang umurnya tidak panjang, tapi prestasi dan prestasi kebaikan yang ditorehkan jauh lebih hebat daripada orang-orang yang dikaruniai umur panjang. Imam An-Nawawi itu usianya hanya 45 tahun. Ibnul Qayyim Al-Jauzi usianya hanya 60 tahun. Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang kita kenal dengan Imam Syafi'i itu usianya hanya 54 tahun. Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali itu usianya hanya 51 tahun. Tapi manfaatnya untuk umat sungguh hebat. Jasanya untuk manusia sungguh luar biasa. Sampai sekarang namanya masih terus dikenang dan didoakan. Padahal beliau sudah wafat. Lah sampeyan tesih urip kok babar pisan ora ono sing pengen kenal sampeyan. Rahmatipun Gus Dur, Allahu yarham Kiai Haji Abdul Wahid Hasyim. Niku yuswanipun namung 39 tahun. 39 tahun beliau sudah wafat. Tapi beliau termasuk perumus Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, ideologi dan dasar negara kita. Umurnya namun 39 tahun, tapi beliau termasuk panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Sampai yang umurnya dowo nanti tua-tua nanti dados panitia nopo. Yang mono yang ini seprono seprene yang panitia berat. Panglima Besar Jenderal Sudirman usianya hanya 34 tahun sudah wafat. Tapi jasanya untuk negeri ini sungguh luar biasa. Beliau menjadi pahlawan nasional. Umur 34 tahun jadi pahlawan nasional. Sampeyan nanti 7 tahun, ono 70 tahun, pahlawan tingkat RT wae. Nama Panglima Besar Jenderal Sudirman diabadikan menjadi nama jalan-jalan protokol di hampir setiap kota di negeri ini. Ada jalan Jenderal Sudirman, jalan Jenderal Sudirman. Jenenge sampeyan. Tiga jenenge kanggo wedhus ora payu. Ibu bapak penjenengan kalau ke Jakarta, di sana ada 2 bandara. Yang satu bandara internasional, namanya Soekarno-Hatta di Cengkareng, sekarang masuk wilayah Tangerang, Provinsi Banten. Satunya lagi namanya Bandara Halim Perdana Kusuma. Halim Perdana Kusuma itu usianya hanya 26 tahun. Tapi namanya diabadikan jadi nama bandara. Ayo dengarnya sampean. Tiga jenenge pangkalan becak ora payu. Jadi para jamaah, orang itu kalau manfaatnya untuk umat besar
pasti dikenang dan selalu didoakan, termasuk para ulama, para kiai. Syekhina Romo Kiai Haji Maimun Zubair, kealimannya, kearifannya, hikmahnya diakui dunia internasional. Mudah-mudahan kita semua diakui sebagai santri beliau. Amin Allahumma Amin. amin Allahumma Amin. Manusia membutuhkan ulama itu bukan hanya di dunia saja. Tangan tegak. Pangapunten Gus, niki lenggah ketere ora digadekke karo wong. Menungso butuhke kiai niki mboten namung ten donya mawon. Sampai di akhirat manusia butuh ulama, bahkan sampai di surga manusia itu butuh kiai. Penjenengan nek maos kitab Mukhtarul Ahadits, di situ ada satu hadis sabda Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Penduduk surga itu membutuhkan ulamanya sebagaimana mereka dulu waktu di dunia membutuhkan para ulama. Jadi terus warga benjing menungso niku tesih butuh ulama. Bapak Ibu, sampeyan-sampeyan niku benjing yang sida mlebu swarga, nek sida lho ya iki. Niku tesih butuh kiai. Nun sewu pangapunten. Di surga orang enggak butuh wakil gubernur. Enggak butuh belas, enggak butuh. Apa maneh wakil bupati? Pemane camat, lurah, gak butuh. Soalnya kan suara mboten butuh stempel, mboten butuh tanda tangan. Ya ora butuh proposal. Ijen komandan. Di surga orang gak butuh tentara, di sana aman. Gak ada pemberontakan, gak ada makar. Di surga orang gak butuh polisi. Mereka aman, mboten wonten maling, mboten wonten teroris. Tapi di surga orang tetap butuh kiai. Kenapa? Li'annahum yazuruna Allah kulla yaumil jumu'ah. Ahli surga itu setiap hari Jumat ada agenda ketemu kalih Gusti. Tiap dinten Jumat niku sedaya penduduk swarga sowan lan ketemuan kalih Gusti. Dan itu adalah nikmat paling agung di surga. Sowan ketemuan kalih Gusti Allah. Lepun sami ngempal, lajeng disapa oleh Allah. Didhawuhi karo Gusti Allah, karo sakniki Gusti Allah pidato. Para penduduk swarga, sampeyan dalem ngoten lho. Kersane wis kaya nyang swarga ngono. Tak baleni. Para penduduk swarga. Nek ngene kan gayane kaya wis nyang swarga. Piye swargaku kene iki penak apa ora? Nah, swarga kene kowe seneng apa ora? Nyang swargaku kene kowe do krasan apa ora? Piye nikmat-nikmat sing tak paringke marang sliramu kabeh kurang apa ora? Ketika ditanya sama Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku sediakan dan aku berikan untuk kalian ada yang kurang? Mereka para penduduk surga nggak ada yang berani jawab. Diam, cocok, gelegek. Mereka hanya saling pandang. Ming sawang-sawangan sak koncone lajeng jawil-jawilan. Nggonku widodarine kurang semok kok. Sijine yang jawab, nggonku yo yo. Ayo mulai. Widodarine kuru-kuru. Kepingin ning boten wantun matur. Kenapa? Saking haibahe Gusti Allah. Lek kepingin karena keinginan penduduk surga itu dinamis dan terus berkembang.
pengenane ku tambah terus, tambah pengen. Padha karo enake ten swarga niku tambah enak. Kepingin ning ngarep matur ora wani. Yang kedua, isin rumangsa wis diparingi nikmat akeh banget kok jaharep njaluk tambahan wae. Padahal ibadahe ora bejaji kaya ibadahe wong kene. Niki desane napa niki? Hutang. Tirtamaya. Nah, wong ibadahe men kaya ibadahe wong Tirtamaya wae. Kok arep njaluk tambahan padahal wis diparingi nikmat semono kae. Salat 99,9% ngelamun, nggih napa nggih? Neng masjid wae ora eling Gusti Allah, apa maneh ning jabane masjid, salat wae ora eling Gusti Allah, apa maneh yang pasar dan seterusnya. Kepingin ning ora wani matur, kepingin ning isin, maka fayal tafituna ila ulama ini. Mereka para penduduk surga menoleh kepada para ulamanya. Akhirnya jawel kiai ini, Mbah Yai, kulo pengen duren Mbah Yai. Sehingga kiainya itu nanti sing matur dateng Gusti Allah. Maka semua kiai itu besok akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Makanya zaman yang dunia ora dadi DPR rapaten. Kalah DPR dunia itu sapiro. Para kiai ora dadi DPR nang dunia ora apa-apa. Tapi sedoyo kiai niku benjang dan akhirat dados anggota Dewan Perwakilan Rakyat Swarga. Amin. Nah, DPR kula jenengan sinten? Nggih. Lah sing DPR pusat kula nggih Mbah Mon. Lungge. Jadi zaman biasanya yang jauh ya, Mbak Yai, ketuk Mbak Yai. Kalau pengen ketuk Mbak Yai, asing DPR tingkat daerah yang iki Kiai pengasuh Nurul Anwar, ini DPR tingkat pitu mbok tingkat piro. Tingkatane. Nah, sampeyan saged diakoni dados konstituene. Misalnya sampeyan saged nanggep Allahu yarham bangun DPR niku syaratnya kula sampeyan kedah saged nglestarekaken lan ngramut perjuanganipun ugi warisan-warisanipun. Salah satunya melalui Nurul Anwar. Mila disyukuri nggih Tirtamaya teng mriki wonten pondok pesantren. Dipun dukung nggih. Muga-muga saged istiqomah. Muga-muga saged istiqomah. Muga-muga saged istiqomah. Niki nek cara diurut sejarahe. Puniki mboten paring dangu-dangu. Situasinya tesih kados ngaten, kados ngajinipun sekedap kemawon. Kowe iki urun pira kok umek wae. Yen cara diurut sejarahe pesantren niku awit zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Selatan, asmanipun Nabi Hud alaihi salam, dipun paringi kaum yang disebut dengan kaum Ad. Karena nakal-nakal, maka kaum Ad dihancurkan oleh Allah, gagal di Arab Selatan. Kemudian Allah mengutus nabi dari bangsa Arab Utara, asmanipun Nabi Shalih alaihi salam, dipun paringi kaum ingkang sinebut kaum Samud. Kerasan nakal-nakal, nasibe sami kalih kaum Ad dihancurkan oleh Allah.
Arab Selatan gagal, Arab Utara gagal. Maka kemudian Allah mengutus Nabi la min kidul wala min lor, tidak dari selatan, tidak dari utara, tapi dari bangsa Arab Tengah, namanya Nabi Ibrahim alaihi salam. Ini dipilihkan bangsa Arab Tengah dari suku yang terkenal paling fasih lesannya, paling gagah tubuhnya, paling ganteng wajahnya. Makanya pun dawuhaken ma arsalallahu rasulan illa wa hasanal wajhi. Allah tidak mengutus seorang rasul pun kecuali ganteng wajahnya. Mana? Boten enten rasul sing boten ganteng wajah. Sedaya nabi rasul ganteng. Lah nek saniki al ulama warasatul anbiya, para ulama para kiai niku pewarise para nabi, mangkiteni kiai niku ora ganteng-ganteng. Nah, boten patos ganteng ya wis dadi kiai niku metu gantenge. Iki sawangan to ra iku sawangan to. Aku ki asline ora ganteng ning ngangene. Lha kok niki yo senajan boten syarat ning pantese kiai kuwi ganteng. Wong pengajian iki sing dipirengke ora mung ngomongane suarane kok yo pengen ngeti raine barang kok ya. Ngapun. Yo senajan boten syarat pantese kiai kuwi ganteng. Umpama boten ganteng yo ora apa-apa, wong inna qahala yang guru ila ajsadikum wala ila ahsadikum walakin yang guru ila qulubikum wa niyatikum. Sing dinilai Allah niku mboten wajahmu, mboten tubuhmu, mboten nasabmu, ning atimu lan niatmu. Iki dalile kiai sing ora ganteng. Wa sallallahu Muhammad. Nabi Ibrahim kagungan putra saking garwa Siti Hajar, asmanipun Nabi Ismail alaihi salam. Dening Allah dipun paringi pusaka namine Masjidil Haram. Lajeng Nabi Ibrahim kagungan putra melih saking garwa Siti Sarah, asmanipun Nabi Ishaq alaihi salam. Dipun paringi pusaka namine Masjidil Aqsa. Mila Isra'ipun Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Pun cepet-cepetan. Saking Nabi Ismail niki nurunaken bangsa Arab, negara-negara Timur Tengah itu rata-rata keturunan